siap. Oke. Seperti kami, ada yang bisa saya bantu? Selamat sore, Mbak. Saya ingin mencari obat batuk dan dakar untuk anak saya. Kalau boleh tahu, anaknya usia berapa, Ibu? Usianya 12 tahun, Kak. 12 tahun. Apakah ada penyakit penyerta lainnya? Tidak ada. Hanya rematik sama pilek. Demam sama pilek. Sebelumnya sudah minum obat apa, Ibu? Sebelumnya sih belum ada minum obat apa. Ini saya punya dua pilihan dokter. Selagi mungkin batuknya berdampak atau sering? Batuknya sih kadang dapat keluar kotak. Terus saya juga dia kayak ngerasa radang, kayak ada batuk keringnya gitu. Itu bedanya apa ya, Kak? Batuk kering dan radang. Kalau batuk itu biasanya ada dari saluran pernapasannya. Lalu untuk batuk kering itu biasanya dia tidak ada lendirnya, namun terasa datar. Di sini saya punya dua pipet namanya. Yang warna hijau ini untuk batuk berdarah. Biasanya ini disertai dengan demam. Lalu yang kedua ini ada untuk batuk keringnya. Lalu yang ini sama disertai sama pilek batuk gatal dan batuk kering. Usia berapa tadi? Mohon maaf. Usia 12 tahun. Usia 12 tahun diminumnya 3 kali sehari 2,5 mili ya. Sama sendok makan di sini ada sendok makan merah. Kira-kira perlu dihabiskan atau enggak obatnya? Oh, tidak perlu. Jika sudah sembuh, bisa disimpan di suhu ruangan. Setelah segel di buka itu hanya bertahan 1 sampai 2 bulan. Namun sebelum dikonsumsi, nanti baca dilihat dulu sediaannya apakah timbul bau atau panas atau bisa. Apakah boleh saya butuhkan tetap memakainya di aktivitas ya? Usia 12 tahun makanya 3 kali sehari 2,5 mili aja sesudah makan. Yang saya bantu sudah. Terima kasih. Udah nih.